قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Къуран аятланы маъналарындан гелдик 98-нчи дарсгъа, Суратун Ниса, 12-нчи аят. Баягъы бу баян эте бу аятлар къатыны оьлсе, эрге гелеген пайланы гьакъындан. Къатыны оьлсе, яшлары болса, нечакъы тие пай, яшлары ёкъ буса, къатынны акъчасы да бола гьали, тюгюлмю, пенсия гелеген акъчасы бола, яда атасындан къалгъан тюкенлери бола, уьйлери бола, дюр чю, къатынынг оьлюп къалды. Ким алма тарыкъ ону уьйлерин? Яшлары алып къоямы барын да? Сен башгъа къатын аласан деп, къувалап чыгъарып къоямы атаны уьйден яшлары? Яда о оьлген къатынынг эркъардашлары, ата-анасы гелип къайтарып алып къоямы? Къарагъыз, Аллагь не айта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركن. Сизге деп айта Аллагьу Таала, сизин къатынларыгъыз оьлсе, шолардан къалгъан зат, арада яшлар да болмаса, яртысыдыр деген. Яртысы. Масала, миллион акъчасы бар эди къатынынгны, собственный, оьзюню отдельно, шо миллиондан 500 минг манаты сагъа геле. Къалгъан 500 минг манаты барагъан ерлер башгъа, отдельно. Яшы болмаса. Амма яшы болса, сизге миллион акъчасы къалгъан эди буса къатынынгны, шону дёртден бир пайы. То есть нечакъы бола? 250 минг манат. Къалгъан 750 минг манат пайлана яшлагъа, дальше больше башгъа. Гьали эрлени пайын эсгере мунда. من بعد وصية يوصين بها أو دين. Только къачан аласан о пайны? Гьали шо миллион акъчасы къалды буса, ахтарасан башлап. Борчлары бармы къатынынгны айрыча биревлеге? Борчлары бар буса, шо борчларын тёлеме тарыкъ башлап. Эгер васияты бармы къатынынг биревге этген, шо акъчаны уьчден бир пайындан оьтмейген кюйде. Масала, миллион акъчаны уьчден бир пайы 330 минг манат дюр чю. Шо 330 минг манатны къатын оьлгенчеге бир къурдашына яда ювугъуна васият этип къоюп бола эди, шогъар берерсиз деп. Шону да берген сонг, къалгъан акъчадан шо яртысы тие, яшлары ёкъ буса, яшлары бар буса, арада, собственный, оьзюню яшлары буса да, атасына тие дёртден бир пай. Гьали бу масъалада булай болуп да бола. Масала, бу къатынны сенден яшлары ёкъ, башгъадан болгъан яшлары болуп бола. Тюгюлмю? Башгъадан болгъан яшы бар буса да, о къатынны о яшына пай тийме тарыкъ шариат булан. О анасы квартирасы да бар эди, гелген эди сагъа эрге, дюрмю? Яшын къоюп бабушкасына, масала, дюр чю, башлапгъы эринден болгъан. Къамтып сагъа да гелип, яман аврув билип, Аллагь гёрсетмесин, оьле къалды. О квартира сагъа къалма тийишлими полностью, яда о бабушкада турагъан уланына къалма тийишлими? Ону уланына къалма тийишли чи. А сагъа буса, береген пайын да берип къоя къоя. Гёрдюнгмю гьикматны? Гьали геле, къарагъыз, гелген аятлар. Къатынгъа тиеген пай, балики, шолай болуп, эри оьле къала. Не деп айта Аллагьу Таала? ولهن الربع مما تركتم إن لم يكن لكم ولد، فإن كان لكم ولد فلهن الثمن. Ва о къатынлагъа бар гьакълар, эри оьлсе, арада яшлар да болмаса, шо къалгъан тарикадан дёртден бир пай. А эр буса ала эди, яшлар болмаса, яртысын. А къатын ала, эри оьле къалса, яшлар болмаса, дёртден бир пайын. Амма яшлар болса, арада яшлары бар буса, эри де оьлсе, къатын ала сегизден бир пайын. Сегизден бир пайын. Только шунукуда не зат бар? Эрини васияты болгъан буса, палан адамгъа берерсиз деп, уьчден бир пайындан артмайгъан кюйде, масала, 30 минг манаты бар эди, 10 минг манатдан артмай васияты. Шо 10 минг манатны берме тарыкъ, кимге буюргъан буса. Эгер борчу бар буса, шо борчун да тёлеме тарыкъ. Шондан сонг шу пай шариатдан пайлана эрге яда къатынгъа. من بعد وصية توصون بها أو دين. Яшы бар буса деген заманда, гьатта уланы болмай, уланны уланы къалып къалса да, шу да яш баргъа санала. Масала, эки эр-къатын бар яшап турагъан, уланы да бар эди. Уланы оьлген. Уланны уланы бар. Ата да оьлюп къалды. Шо пай, улангъа барагъан пай, уланны уланына бара къала. Англашылды? Гьали къарагъыз, бирдагъы ери бар мунда. Уланны яшы дедик, болса, болагъан кюйюн айтдыкъ. Амма эр оьлген, буланы арада къызы бар эди. Къыз да оьле къалгъан. Эр де, къыз да, къатын да бар эди, дюр чю. Эр де оьлдю, къыз да оьлген, къатын къалды. Ва къыздан къалгъан яш бар. Шо къатынгъа роль ойнамай. Шо къатын алагъан пайын оьзю алагъан кюйде ала. Къызлардан гелеген зат бар чы, олар атагъа барагъан пайын да аз этмей, анагъа барагъан пайын да, как яш болуп, аз этмей. Прямой улан болса яда къыз болса да, аз бола, арада яш бар деп. Эрге тиеген пай да, къатынгишиге тиеген пай да. Уланны уланы болса да, аз бола. Амма къызны уланы болуп, къызны къызы болса, олар аз этмей, роль ойнамай. О саялы арапларда булай айтыв бар: «Бануна бану абнаина». Бизин уланларыбыз, ай, бизин яшларыбыздыр уланларыбызны яшлары да. Уланларыбызны яшлары да. «Ва банатина банугьунна», амма къызларыбызны яшлары, къызларыбыздан болгъанлар, ай, бир гиевлерден таба болгъанлар, «абнау рижалил абаиди», ят гишилени яшларыдыр деп айта болгъан. Гёрдюнгмю? Гьали англашылды чы. Гьали къарайыкъ общий баянлыкъгъа. Эр, къатын бар, арада оьлдю эр, арасында улан бар эди. Улан да оьлюп къалгъан, уланны уланы бар. Шо вакъти къатынгъа тиеген пай, как яш бар саялы, сегизден бир пай тие. Сегизден бир пай. Амма улан да ёкъ, уланны уланы да оьлген буса, яда улан ёкъ, уланны къызы да оьлген буса, эр де ёкъ буса, шо яш болмагъанда йимик болуп, бары да къатынгъа тие алажакъ эди, дюр чю. Гьали бирдагъы булай положение бар. Эр оьлдю, арада къыз бар эди. Къыз бар саялы, къатынгишиге тиеген пай сегизден бир пай болду. О къыз да оьлюп къалгъан. Эр булан бирче къыз да оьлюп къалды, къызны уланы бар. Яда къызны къызы бар. Шо уланны уланы бар йимик роль ойнаймы шунда? Къызны уланы ойнамай дей. Къызны уланы шо ят адам болгъан саялы, шо ана оьзюню алагъан пайын ала. Англашылды чы? Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Гьали бирдагъы бир тонкий момент бар мунда. Эрни яшы бар. Но о яшы гебин къыйып болмагъан, зинадан болгъан яшы бар. Пич яш. Шолай болса, шо къатынгъа тиеген пай эрини яшы бар деп аз боламы? Дёртден бир пайын ала эди чи. Болмай. Неге тюгюл эсе, зинадан болгъан яш пич яш. О атасына булай медицинский якъдан атаны шонуки болса да, шариат якъда, дин якъдан шонуки тюгюл. Шо ёкъ зат йимик болуп къала. Шуну да англамакъ. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.